Ebete awilo. Afternoon. Afternoon. Pretty angel, how are you? I'm cool. What are you doing under this hot sun? I'm waiting for my What is your name? Sarah. Sarah. Sweet name. I came to the town last night and I want to check one of my friend here. Can we go together? No, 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 let's go to my place. Your place? Yeah. No, no, let's go to my friend place. No, no, let's go to my place. Your place? Yeah. You live alone? Yes, no. Okay, no problem. Let's go to your place then. Okay, let's go. Okay, wow. So sweet. Wait o, na only you dey stay this place? Yes, na. This one you dey carry me dey go since we don dey waka. How only you come dey stay this place? Ah, you dey fear. I don't understand. No worry, no worry. I should not worry. Yes. But this place looks scary, babe. Don't worry. Okay. Wait, we never reach. Come, we go soon reach. Come, come. No worry. Wait now, where are we going? Ah, this is my house. Come. Your house? Yes. Wait, babe. Yes. Your house? Yes. No, only you live here. I want to go back. No, don't worry. Let's Are you sure? Yes. I'm safe? Yes, we are safe. Baby, this is your compound? Yes, this So big, and you own these cars. Yes, this is my car. But the entrance to your compound is so scary, babe. Oh. You sure I'm safe like this? Yeah, we are safe. Okay. I have a surprise for you. You have a surprise for me? Yes. Wow, I cannot wait. Close your eye. I should close my eye. Yes. Okay. Eh? Photo. Babe. Yes. Are you sure? I cannot wait to see this surprise. I'm enjoying it. Eh? Yes. Wait. You are tying my hand, though? Yes. Aiwa. Okay, no problem. You live here alone, right? Yes. That's nice. Good. I love you, babe. Love you too. Ah, babe. And you tie my hand, I cannot even feel you. Okay, but you know I love you. Okay. Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Who is the person that brought for you? No. Talk to them. Talk to them. Please, babe, sorry. Talk to them. Queen mother, this is one of the men that use our women for ritual. So we use him for the sacrifice. One is innocent. Oh, please, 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 please. This will be a lesson. Go and tell your men not to use our girls for ritual again. Okay, ma. Now go. He's innocent. He's innocent. Oh God, na so they go take use me do ritual. God, thank you, oh God. You don save my life. Thank you, thank you. God, thank you. Where are they? Okay, I think I go pass here. Ah, na so they go take use me. Thank you, God.